В этой школе, в первой, я была за все это время один раз в этом году. Я туда никогда не ходила. Габысты Иринӕйӕн 2004 азы Беслӕны фӕмард йӕ иунӕг фырт Саулохты Аслан. 6 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цыд. Уӕд хъуамӕ фыццаг хатт бакъахдзӕф кодтаид скъолайы къӕсӕрӕй, фӕлӕ йӕ фӕндтӕ нӕ сӕххӕст сты. Цӕуыннӕ ууыл нырма дӕр йӕ мад сагъӕс кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый фӕстӕ цард цӕхгӕрмӕ аивта. Афтӕ ма Беслӕны скъолайы уацары чи бахауд, йӕ царды рухс уым кӕмӕн ахуыссыд ӕмӕ дзы чи раирвӕзт, уыдоны. Ныр сӕ фӕндаг кӕдӕм акодта, уый тыххӕй дзурынц нӕ телеканалы сӕрмагонд проекты «Беслӕн. Отражение», зӕгъгӕ. Документалон киноныв арӕзт у цалдӕр хайӕ. Алыйы дӕр ис хицӕн хъайтар. Амырханты Зӕлинӕ, Дзестелты Беллӕ, Санахъоты Аленӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Не сфӕлдыстадон къордӕн раргом кодтой, сӕ зӕрдӕты цы риссаг хъуыдытӕ дарынц, уыдон. Сӕ агурын уыйас нӕ, фӕлӕ цӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуой мӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кӕной, сӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ раргом кӕной, хиуыл баныхас кӕнын вӕййы тынг зын. Цал адӕймагимӕ ныхас кодтон ацы проекты фӕдыл, сӕ фылдӕр хай загътой нӕ. Мӕ сӕ бамбарӕн и. Уый тыххӕй мӕ уыцы бонтӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ ӕмӕ уыцы бонтыл дзургӕйӕ, ӕфсӕйнаг лӕджы зӕрдӕ дӕр нырризы. Афӕдз иу хатт Ирыстоны скъолаты мах цы проект скодтам, ахӕмтӕ куы ӕвдисиккой, уӕд Хуыцауы фӕндӕй иннӕ фӕлтӕртӕ дӕр сӕ зӕрдыл дариккой, 2004 азы цы бӕллӕх ӕрцыди Ирыстоныл, уый. Беслӕн рефлексия, зӕгъгӕ, теракты тыххӕй дыккаг проект. Ӕвдысты цӕуынц, уыцы тугкалӕн цаутӕ йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдон. Фыдгӕнджыты къухтӕй раирвӕзтысты ӕмӕ уал азы фӕстӕ сӕ хъысмӕтыл дзурынц Абойты Зауыр, Дойаты Ацӕмӕз, Сабанаты Аминӕ ӕмӕ Мысыкаты Иринӕ. Царды фӕзилӕнты тыххӕй дзуапп дӕттынц не мкусджыты фӕрстытӕн. Зыхъуаты Жаннӕ фембӕлыд Беслӕны теракты хъыгдард чи баййӕфта, уыцы ныййарджытимӕ. Сӕ дыууӕ хъӕбулимӕ ӕртӕ боны хъизӕмар кодтой спортивон залы. Хуыцауӕн табу, иууылдӕр сӕрӕгасӕй ӕмӕ ӕнӕцӕфӕй рацыдысты уырдыгӕй, фӕлӕ уый буарӕй. Сӕ зӕрдӕты цы ностӕ баззадысты ӕмӕ уым цы зӕрдӕскъуыд райстой, уый мӕнмӕ гӕсгӕ никуы бамынӕг уыдзӕн. Радон хатт адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, уӕд уыцы бонты уым чи уыди, уыдон цы бавзӕрстой, уый. Се ппӕтӕн дӕр рыстысты, мӕнӕн ма уӕлдайдӕр уымӕн ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын уыцы бонтӕ. 15 азы размӕ Газдунел куы айхъуысти Беслӕны скъола фыдгӕнджытӕ бацахстой, зӕгъгӕ, уӕд кӕй зӕрдӕ нӕ сынкъуысыди, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕ разынд. Ӕмӕ мах, уӕд ӕз нырма ӕрыгондӕр уацхӕссӕг, бирӕтӕ махӕй атындзыдтой Беслӕнмӕ ӕмӕ ёсӕртӕ боны уыдыстӕм уым. Ацы проектыл кусынц куыд фӕлтӕрдджын уацхӕсджытӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр. Сӕ хӕсыл нымайынц уыцы ӕвирхъау цауты тыххӕй базонын ӕмӕ сӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнын. Беслӕны скъолайы 2004 азы уыди Къудзиты Ларисӕ дӕр. Цы федта, уый радзырдта нӕ уацхӕссӕг Бигаты Роксанӕйӕн. Мӕнӕн мӕ хӕс уыд, теракты чи бахауд, уыцы сывӕллӕтты мадӕлты рыст бамбарын кӕнын, куыд цардысты, тых кӕм ссардтой, уый. Ӕз мӕхӕдӕг 2004 аз нырма сывӕллон уыдтӕн мӕ йӕ кӕронмӕ не мбӕрстон, цы стыр фыдбылыз ӕрцыд, уый. Ныр та ацы проектыл кусгӕйӕ Беслӕны ныййарджытимӕ куы фембӕлдтӕн, семӕ куы аныхас кодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, цы тыхджын адӕм сты, уый. Ныртӕккӕ проекты уыцы хай цӕттӕ кӕнынц адӕмы рӕгъмӕ рахӕссынмӕ. Уыимӕ ма кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц нӕ телеканалы ӕндӕр сӕрмагонд программӕтӕ дӕр. Иууылдӕр баст сты теракты амӕттӕгты рухс нӕмттимӕ. Ӕртӕ боны, фӕндзай дыууӕ сахаты цаутӕ ӕвдыст цӕуынц хронологийы хуызы. Эфиры йӕ равдисдзысты фыццӕгӕм сентябры. Нӕ уацхӕсджытӕм архайдзысты уыцы бонты, Беслӕны цы мысӕн мадзӕлттӕ ацӕудзысты, уым. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы ӕртӕ боны дӕргъы нӕ телеканалы эфиры. Гогаты Марат, Рӕмонты Олег, ахӕм хабӕрттӕ.